Томпо оройуонун Кириэс Халдьаайытыгар көҥүл тустууга аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Россия көбүөрүн биэс төгүллээх хаһаайына, быйыл Баку куоракка буолан ааспыт маннайгы Европа оонньууларын чемпиона Виктор Лебедев тиийэ сырытта. Санатар буоллахха, Томпо кини төрөөбүт улааппыт сирэ буолар. Кэлэ сырыты көрүҥ. Бу күннэргэ Томпо оройуонун Кириэс Халдьаайытыгар көҥүл тустууга аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Россия көбүөрүн биэс төгүллээх хаһаайына, быйыл Баку куоракка буолан ааспыт маҥнайгы Европа оонньууларын чемпиона Виктор Лебедев кэлэ сырытта. Күүтүүлээх ыалдьыт Дьокуускай куоракка 11 чаастан буолбут пресс-конференция кэнниттэн айаҥҥа турунан киэһэ алтаны ааһыта Кириэс Халдьаайы кытылын булбут. Олохтоохтор бэйэлэрин уолларын Бииктэри сүһүөхтэригэр туран ытыс тыаһа доҕуһуоллаан көрүстүлэр. Санатан эттэххэ, Виктор Лебедев аҕыйах хонуктааҕыта Марсель Эвальдтен Германия бөҕөһүн аҕыс нуулга ахсаанынан кыайан Европа чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Кириэс Халдьаайыга икки герой баар буолла. Петр Матвеевич Соколовка уонна Виктор Николаевич. Викторы маҥнай ыһыахха хапсаҕай күрэхтэһиитигэр таба көрөн Кириэс Халдьаайы спортивнай оскуолатыгар ыҥыран дьарыктаабыттара. Тренерэ Ариас Алексеевич Павлов кырачаан уолга тустууга тапталы иҥэрэн, кини маннык чыпчааллары дабайдаҕа. Ол иһин да буолуо улахан күрэхтэһиилэр кэнниттэн Бииктэр хайаатар да дойдутугар Томпо сиригэр кэлэн күүс-уох ылынан барар. Биһиэхэ Виктор Лебедев кэлбитэ диэн улахан үөрүүлээх түбэлтэ буолла. Улуус главата Георгий Георгиевич 104 тыһыынчалаах сертификат тутарда. Ыҥаа нэһилиэгин главата Иван Иванович биир саастаах ньирэй тутарда. Ону тэҥэ Байаҕантай нэһилиэгин главата Яков Иннокентьевич убаһа берде. Көрсүһүү кэннэ биир дойдулаахтар уолларын кытта хаарчыкаа түһэн, илии тутуһан инникигэ Олимпиада мэтээлин ылыаҕын диэн алҕаан ыыттылар. Онон ыалдьааччылар биһиги эрэнэ хаалабыт. Дьулустан Толстяков, Саха телевидениета, Томпо.